Ҫӗршывра Раҫҫей халӑхӗсен культура еткерлӗхне республикӑра мухтавлӑ ентешсене халалланӑ ҫулталӑкра хулари шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденисенче Чӑваш Ен ачасен куҫӗпе видеоӗҫсен конкурсӗ иртрӗ. Вӗсене тӑватӑ номинацире хакланӑ. Пурӗ ҫак пултарулӑх ӑмӑртӑвне хутшӑнакансем 72 ӗҫ тӑратнӑ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Уҫӑ хула порталта ирттернӗ сасӑлавра палӑртнӑ. Шупашкарти 113-мӗш ача садне ҫӳрекен Юлия Александрова ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле ҫул ҫӳреве тухма юратать. Уйрӑмах тӑван тӑрӑхри илем тыткӑнланине палӑртать. Ҫавӑнпа ҫак конкурса хутшӑнма Сувар этнокультура паркне ҫитнӗ. Унччен маларах Йӑлӑмри Муркаш районӗнчи илемпе киленнӗ вӑл. Кӗсье телефонне яланах хӑйсемпе пӗрле илсе ҫӳреме тӑрӑшаҫҫӗ ҫак шӑпӑрлансем. Хӑшӗ-пӗри ӑсталӑхӗпе, тен, аслисенчен те ирттерӗ. Хальхинче вара Александровсене ҫитекенни пулмарӗ. Асӑнмалӑх ӑна фотоаппарат парнелерӗҫ. Шупашкарти 204-мӗш, 203-мӗш ача сачӗсенчен тӑратнӑ видеоӗҫсем те мала тухрӗҫ. Ӑна хатӗрлеме ачасене ҫак учрежденире тӑрӑшакансем пулӑшнӑ. Ҫак конкурсра Сӗнтӗрвӑрри хулипе паллаштартӑмӑр хамӑрӑн видеоролик ӗҫӗнче. Эпир ҫак ун пек конкурссем ирттерсе хамӑр ҫуралнӑ ҫӗршывпа, хулапа, республикӑпа тата тӗплӗнтерех, анлӑрах паллаштаратпӑр. Халь эпир вӗсене мӗнле каласа ӑнлантаратпӑр, ҫак ӑс вӗсене малашнехи шкул пурнӑҫӗнче те, пуласлӑхра та асра тӑрса юлать, малашлӑхра та пулӑшать тесе шутлатӑп. Тӑван ен илемне сӑнама, хаклама вӗрентет ҫак конкурс. Пӗчӗк патриотсене ӳстерме пулӑшать. Шалти туризм вӑй илни юлашки вӑхӑтра лайӑх палӑрать. Малашне те ку енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлетпӗр, терӗ Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Алла Салаева. Ку проектӑн малашлӑхӗ пысӑк пулать. терӗ республикӑри хӗрарӑмсен канашӗн ертӳҫи Наталья Николаева. Андриян Николаева, Василий Чапаева, Надежда Павловӑна тата ытти сумлӑ ентешсене халалланӑ ӗҫсен авторӗсене те конкурсра хакларӗҫ. Пурӗ сасӑлава 2063 ҫын хутшӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Милена Алексеева, Игорь Зверев.